Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tekirdağ Ergene Ay Mehmet köyündeyiz. Arsamız 840 metrekareydi. Bu arsaya 2 tane ev tasarladık. Evlerimiz 113 metrekare, 2+1, giyinme odası, ebeveyn banyosu, efendime söyleyeyim yüzme havuzuyla birlikte olabildiğince verimli şekilde kullanmaya çalıştık. Evimizin teknik özelliklerinden bahsedeceğim. En çok sorulacak soruları tahmin edebiliyorum. Onlardan 2 tanesine yanıt vererek başlıyorum. Neden upuzun tren gibi bir ev yaptınız diye soru gelecek muhtemelen. Önümüz güney cephe, yani bizim arsamız güneye bakıyor. Bir, evi mümkün olduğunca fazla güney cepheye baktırmak istedim. İkincisi, arsanın önündeki peyzaj alanını güney cepheye bırakmak istedim. O yüzden bu şekilde uzun ve ince bir ev tasarladım. Aynı zamanda şunu yapmak istedim. Evlerin yatak odaları, salonları, yaşam alanlarının birbirine bitişik olmasını istemiyorum. Ses transferi geç olmaması için. Sadece ebeveyn banyolarından ve dışarıdan ulaşılan kilerlerden evi birbirine birleştirmiş olduk. Yani 2 yatak odasının arasında yaklaşık 3,5 metrelik bir mesafe bırakmış olduk. Bu da 2 yatak odasından birbirine ses transferini imkansız hale getirdi. O yüzden bu şekilde uzun bir ev yaptık. İkinci en çok sorulacak soru, neden küçücük bir havuz yaptınız? Her arsanın bir imar durumu vardır. Bu imar durumundaki yasal hakkına göre bir inşaat alanı ihtiyacı vardır. Şimdi biz burada 2 ev yaptık. O yüzden 2 eve de birer havuz yapmak zorundaydık. Evin temeliyle birlikte toplam bir inşaat alanı metrekaremiz vardı. O yüzden elimizde kalan yapabileceğimiz maksimum büyüklük bu ebatlarda bir havuzdu. Evimizin 3 cephesi yola bakıyor. Yola bakan cephelerde daha estetik olması sebebiyle biz kaplama malzemelerini çok seviyoruz. Yola bakmayan arka kısımda ise maliyeti düşürmek için farklı bir uygulama yaptık. Ondan da bahsedeceğim. Birçok uygulamayı da burada gösterebildiğim için aslında şanslısınız. Şöyle söyleyeyim. Burası yalı baskı diye adlandırılan bir kaplama. 10 santimlik pres panel duvarın dış yüzünü ekstra olarak tekrar yalı baskı betopanla kapladık. Burada gördüğünüz ahşap desenli bir kaplama var ve bunun üzerine eskitme bir boya yaptık. Biz teknik olarak buna patina diyoruz. Evin dış cephe boyası tamamen jotun boya. Jotun boyanın dışında hiçbir boya kullanmadık. Burada doğal bir taş kullandık. Normalde burada bizim %100 yani 10 santime 10 santim 3 milim kalınlığında taşıyıcı kolonlarımız vardı. Onlar biraz çiğ kaldığını düşündüğümüz zaman hemen şişirdik ve bunları da ahşap desenle kapladık. Aynı şekilde kirişlerimizi yukarıda devam eden %100 profillerimizi de ahşap desenle kapladık. Ve işte mümkün olduğunca mimarımızın bize verdiği tasarıma uygun bir şekilde evin dış cephesini tamamlamaya çalıştık. Şömine ve sobayı seviyoruz prefabrik evlerde. Bu bölgede doğalgaz yok henüz. Biz doğalgazın altyapısını hazırladık ama yani bir çiftlik evi havası vermesi ya da işte farklı romantik bir hava vermesi açısından şöminemizi yaptık. Şöminemizi bacasını da ön cephede kullandığımız kaplama tuğlasıyla kapladık. Arka cephemizde evin cephesinde herhangi bir kaplama yok. Şu gördüğünüz çizgilere biz fuga diyoruz. Kendinden çizgili bir betopan kullanıyoruz. Pencere kenarlarında sövelerimiz var. Köşelerde sövelerimiz var. Yaklaşık 3 metrekarelik bir kilerimiz mevcut. Isıtma tesisatını buraya çektik. Yani elektrikli kombi kullanılabilir, doğalgaz geldiğinde kombi kullanılabilir, ısı pompası kullanılabilir. Gördüğünüz malzemeler de havuzumuzun malzemeleri. Hem de insanlar burayı değerlendirsin dedik. Kazmanız oluyor, küreğiniz oluyor, bakliyatınız oluyor. Buraya güzel bir raf sistemiyle dizayn edip kullanılmayan malzemeler. İşte gördüğünüz gibi bizim de havuzumuzun kimyasalları, hortumumuz, havuzumuzun süpürgesi mevcut burada. Bu şekilde değerlendirilmesini istedik. Şimdi 113 metrekare 2+1 evimizin hep beraber içine giriyoruz. Çelik kapımızı açtık. Küçük bir antre alanımız var. Burada bir vestiyerimiz var. Girdik, antremiz ve holümüzde fayans uygulaması yaptık. Şimdi evin en sevdiğim yerine geliyoruz. Salon mutfak kısmına geçiyoruz. Hemen bizi şöminemiz karşılıyor. Apliklerimizi de yakayım. Burada güzel bir tasarım çıkartmaya çalıştık. Şöminemizi komple granitle kapladık. Beş, burada traverten bir mermer, üstünde siyah, Stargalaxy bir granit tezgahımız var. Şöminemiz doğaldır, istediğiniz gibi yakabilirsiniz. Buradan hava alıyor, buradan ısı üflüyor. Isı odalı bir şömine. Yani burayı çok rahatlıkla ısıtır. Açık mutfak bir plandayız. Evi görüyorsunuz oldukça yüksek. Standart prefabrik evler 2.50'dir. Yani 2 metre 50 santimdir yüksekliği. Biz burada 2.80'lik bir ev tasarladık ve 2.80 olarak hayata geçirdik. Burası oturma kısmı olacak.
İşte koltuklar konumlanacak. Karşı tarafa televizyon gelecek. Burası da mutfak kısmımız. Mutfağımızda bir adamız mevcut. Adanın altını dolap olarak kullanabiliyoruz. Hemen buradan tekrar terasa çıkabiliyorum. Mutfak dolabımı görüyorsunuz. Membran kapaklı mutfak dolabı. Tamamı frenli. Bütün çekmeceler, bütün kapaklar. Biz ahşap tonu ve siyah tonunda iki rengi birbirine uydurmaya çalıştık. Ve bunları yaparken de işte gold mutfak kulpları ve gold bataryayla bir bütünlük sağlamaya çalıştık. Şimdi koridordan devam ediyoruz. Ayrıca tavanları görüyorsunuz. Bütün tavanlarda alçıpan uygulamamız var. Işık bantlarımızı yaptık. Salonda da aynı şey geçerli. Glock veya aplik yerine tüm evi spotlu sistemde dizayn ettik. Bir numaralı yatak odamıza geliyoruz. Burası çocuk odası olarak değerlendirdi. Yaklaşık 14 metrekarelik bir oda. Hemen ortada banyomuz var. Bu banyoya gerçekten çok emek harcadık. Banyo dolabımızı da göstereyim. Çekmeceli bir sistem. Yine burada deterjanlarınızı, havlularınızı koyabileceğiniz bir dolabınız var. Altına çamaşır makinesi gelecek. Çok güzel, çok geniş bir duş alanı yarattık. Şeffaf cam kullanmamızın sebebi şu, bu da çok soruluyor. Neden duşakabinin camı şeffaf? Şimdi biz arka tarafta o kadar güzel bir tasarım varken, o kadar güzel bir renk katmışken, yani onu karartıp gözükmemesini sağlamak pek içimize sinmedi. Burada bir niş oluşturduk. Yatak odamıza geçiyoruz. Ebeveyn banyomuz, ebeveyn yatak odasına. Ebeveyn yatak odamıza girdik. Burada yaklaşık 13 metrekarelik bir yatak alanımız var. Her iki tarafa da yatağınızı koyabilirsiniz. İhtiyaç halinde gardırobunuzu koyabilirsiniz ama zaten evimiz soyun giyinme odalı olduğu için bence gardırop koymaya da gerek yok. Bu şekilde geçiyoruz ve giyinme odamıza giriyoruz. Giyinme odamızda açık sistem tercih ettik. Yani buna bir cam kapak yapılabilir mi? Yapılabilir tozlanmaması için. Ama genelde bu şekilde kapaksız tercih edildiği için o şekilde bir tasarım yaptık. Çekmecelerimiz, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz yerler, hem sonra ütü masasını koyabileceğiniz yerler hepsi mevcut. Ve soyunma giyinme odasının içinden ebeveyn banyomuza geçiyoruz. Yine burada ufak bir şık banyo dolabımız var. Hemen yanında duvara sıfır. Burada geberit yapmadık. Gömme rezervuar yapmadık. Duvara sıfır bir klozetimiz ve yine duşakabinimiz. 3 metrekare, 2+1, şömineli, yüzme havuzlu, kendine ait 410 metrekare arsası bulunan, oldukça yakışıklı bir plana sahip hem dışarıdan hem içeriden mümkün olduğunca kaliteli malzemelerle, doğru işçiliklerle bir ev yapmaya çalıştık. Umarız beğenirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyoruz.